Bunlar Hayatımda ilk defa Hınalıklı görüyorum. Bükmeli. Azerbaycan'ın çoğu yerinde böyle turşulara denk geldim. Ne turşusu kardeşim? 25 milyon. 25 bin. Abi ben şanssız adamım ya. Öyle. Uğruna Türkiye yazılmış bu elmaların. Selamünaleyküm. Bunlar sirke mi? Ha, elma sirkesi mi? Şunlar turşu. Bunlar sattığı değil. Ha, öyle göstermeli ki. Ha, burada ne yapıyorsunuz? Baklava pişiriyor. Aa, buranın da baklavası meşhur mu? Kuba baklavası. Kuba bak. Her yerin kendine ait baklavası var herhalde Azerbaycan'da. Kuba baklavası, Bakü baklavası. Evet, evet. Şunlar ne? Gül suyu. Gül suyu, alma suyu. Bakın dostlar, Kuba'ya geldim ve Kuba'nın baklavası. Evet. Arkadaşım ikramda bulundu. Teşekkür ederim. Bükmeli. Yok, bozma ha. Çok. Şeker mi? Şeker. Ha, şeker. Ceviz. Adalet bana sağ olsun burada tatlı ikramında bulundu. Hem baklavası. Bu da Kuba bükmesi diyorlar. Böyle hamurdan yapılıyor. Şekerli. Görüşmek üzere Adalet. Sağ olasın. Sağ olun. Ha, Türk'üm. Nasılsınız? Necesiniz? Yakışısınız. Yakışıyım, ben de yakışıyım. Ben buraya gezmeye geldim. Öyle dünyayı geziyorum. Geziyorum, seyyahım. Hoşuma geldi. Çok şükür, çok şükür. Çok güzel. Daha ilk defa geldim buraya. Adaletle tanıştım. Çok değerli bir insan. Çok güzel bir insan. İşiniz gücünüz rahat gelsin. Çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Sağ olun. Hepinize selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Otostopla geldim buraya. Gelmişken de hemen şurada abi beni indirdi. Adaletle tanıştım. Ya hep dediğim bir şey var. Bir selam çok güzel kapılar açıyor. O yüzden herhalde selamı aramızda yaymamızda bir yarar var, fayda var. Kuba'nın merkezine doğru bir 700-800 metrelik bir yolum kaldı. Biraz yürüyeceğim. Hem de yol güzergahında böyle adalet gibi değerli insanlar denk gelirse onları da size çekip atmak istiyorum. Burası elmanın başkenti. Kuba'nın al elması diye bir türkü vardır. Bilirsiniz belki, Azerbaycan türküsü. O türküye isim olmuş topraklardayım şu anda. Ve buraya gelmişken buranın elmasını da tatmak istiyorum. Heyecanlıyım. Kafkasya'ya doğru yine yaklaştım tabiata. Yol boyunca gelirken size de göstereceğim, böyle yolun iki tarafında cevizler var. Elmalar var, patates tarlaları, üzüm tarlaları, birçok tarla var. Böyle uzaktan kurak gibi görünen toprakta bayağı bereketli. Gerçi şeydir ya, böyle kurak yerlerin üzümü güzel olur, karpuzu lezzetli olur. Önce merkeze gideyim. Burada gezip görmek istediğim çok yer var. Burada dağ Yahudileri yaşıyor. Onları çekeceğim. Hınalık köyü var. Dünyada hala yerleşimin devam ettiği, yaşamın devam ettiği en eski köylerden. Hınalık'ın kendine ait bir dili var. Ve bu dilin 5000 yıllık olduğu söyleniyor. Hiçbir dil grubuna ait olmadığı söyleniyor. Bakalım, merkeze gidelim. Önce bir çantayı bırakayım bir yere. Oradan sonra adımlamaya başlayacağım. Kardeşim bu ne? Turşu mu? Azerbaycan'ın çoğu yerinde böyle turşulara denk geldim. Ne turşusu kardeşim? Turşu, alçı turşusu. Alıç. Alça. Alçı turşusu. O nasıl oluyor ya? O elə bil ki, quruturlar alçanı. Peki içerisindeki meyve ne? Meyve mi? Yani Evet. ne meyvesi? Alça. Ha tamam, erik. Bu? Bu zoğal. Zoğal. Azerbaycan'ı gezerken çok gördüm. Size de göstermek istedim. Tatmadım ama belki ilerleyen zamanlarda tadabilirim. Anladım kardeşim. Sen burada satış yapıyorsun. Evet. Evet. Demin arkadaş vardı, ileride çektim. Burada bu arada fındık da var. Bakın dostlar. Üzüm kurusu, fındık, nane, baklava, şeker bura bu. Bu da Kuba bükmesi.
şimdi ben yolda giderken abilerimiz seslendi, buyur ettiler masaya. Sağ olsunlar. Şimdi burada bir çay içeceğim. Yağmur da başladı. Sonra da çadırı koyacak bir yer bulmam lazım. Çadırı koyacağım ki malzemelerimi içine koyayım. Küçük çantamı yanıma alıp etrafı gezeceğim. Burada ne var ne yok bakacağım ama biraz da bekliyorum ki yağmur dinsin. Bakın gelmişken içeriği de göstereyim size. Nereye gidersek gidelim abi bayrağımız ve Azerbaycan bayrağımız hep burada. İstisnasız. Azerbaycan'ı gezmeye geldiği zaman ben yani Türkiye'de bu kadar bayrak görmedim desem yeridir. Gerçekten müthiş bir bayrak sevgisi var bu ülkede ve bu ülkede bayrak müzesi var abi. Bayrağın artık müzesine yapacak kadar insanlar bağlı. Çayı içtikten sonra buradaki abilerim dedi ki Melih biz seni getireceğiz. Pazara gideceğiz. Biraz ya bakın izlediğiniz videonun başlangıcından beri doğaçlama geliyorum. Abilerimi hemen tanıtayım abi şöyle. Elmar abi. İntikam abi. Abi çok teşekkürler. Türk kardeşlerime selamlar olsun. Selamlar abi. Çayımızı Hoş da şöyle geldin yapalım. Abi hoş bulduk. Dostlar bir de burada şöyle bir şey var. Mesela Azerbaycan'a geldiğimde diyorum ki bir tane şey alabilir miyim diyorum. Yani bir tane çay istiyorum ama bir bardak çay anlamında söylüyorum. Bana genelde böyle demlik geliyor. Burada çay bu şekilde demlikle geliyor. İçerisinden hiç yoksa 4-5 tane bardak çıkar değil mi rahat? 7 bardak. Ha, 6-7 bardak kadar çıkıyormuş. Bu nedir abi? Ona 25 mi? Bu. Göstereyim de bir tane. çözemedim. Ne olduğunu anlamadım. Oturuyor ya bu. He? Toz kazan. Hayır o. Toz kazan. Ha kazı kazan. Ha, Kazı kazan mı? Ha ben anlamadım. Altın gibi. O İtalyan gelir bu. İtalyan gelir bu. Valla. İtalya mı? Hani bu her yerde var. He. 25 mi? 25 bin. Abi ben Abi. şanssız adamım ya. Böyle. Abi şey yaptı. Kutsal ruh yaptı. Haç çıkardı aynen. Abi nereye geldik şimdi? Vallahi ben Elmar abinin peşine takıldım. Pazara geçeceğiz abi. Ve pazara giriş yaptık. Pazarlar şehirlerin böyle nabzı gibi. Biraz geç geldik. Muhtemelen insanlar yavaş yavaş toplanmaya başlamıştır. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kolay gelsin abi. Ceviz buranın cevizi mi abi? Ha? Ceviz buranın cevizi mi? Yerli bulardı. Buranın bulardı. yerli mi yani? Ha. Yerli de burası. Rus tamam. Burası Rus cevizi, burası Aha, burası. yerli ceviz. Ben Türkiye'de fiyatları pek bilmem ama cevizin kilosu ne kadar burada? Burada bunlar 18'di, bunlar 12 manattı. 240 lira, 320 lira o zaman. Ama Bu ne da kadar? 12 manattı böyle. Üzüm kurusu ha? Çok güzeldi ha. Evet. Herhalde yavaş yavaş insanlar çekildi mi? Yoksa sakin mi oluyor genelde pazar burada? Yani bu vaxtlar yavaş yavaş çekilir. Səhərlər yapılır. Çünkü köyden gelen falan da oluyordur muhtemelen. Ha, səhər. Gün ortaya kimi köydən. Evet. Buranın abi elmasından tatmak istiyorum o meşhur. Aleykümselam. Alma yerli değil. Yerli Ne elma mı? görsün yerlidir. Bak fındık da. Daha Türkiye'den geldim bu elmaları görmek için. Dediler ki Aparıldın mübarekdir. uğruna Türkiye yazılmış bu elmaların. Ha bəli. Aynı elma mı? O elma bu elma mı? Bəli, o alma. Hele birini alma. Düz gelmiş arkadaşlar. Allah sulu sulu. Abi geçen de ben şeye gittim. Pazara gezdim başka bir yerde. Valla o kadar çok ikramda bulunuyorlar ki. Teşekkür ederim diyorsun. Yok kabul etmiyorlar. Elimiz kolumuz dolmaya başladı. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk. Abi şuradan alsana. Üzüm de bayağı lezzetli, sulu sulu ya. Abi bu kırmızı patates ne? Kilosu 1 manat. Kilosu 20 lira işte 19 lira. Dostlar daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Azerbaycan'ın şöyle bir güzelliği var bu coğrafyanın. 11 tane iklim tipinin 9 tanesi Azerbaycan'da görülüyor. Bu da bu şekilde çeşitliliğe sebep oluyor. Şunlar da kızılcık değil mi abi? Zoğar. Zohar mı diyorlar? Bunu kaynatıyorlar, işte çayını içiyorlar, mermalatını yapıyorlar. Var yine mürəbbəsi olur Hı. ama. Reçelini yapıyorlar herhalde bildiğim kadarıyla. Özellikle kışın çok kullanıyorlar dostlar. Bir tanesini götürdük. O başka şeydi. O cala olunmuyor. Cala yoktu onda. Çok lezzetli. Ona göre de onun kıymeti 4 manattı. Kilosu değil mi? Bu tarafta dostlar toplu satılıyor herhalde çoğu şey. 50 kepik. Kepik manatın yarısıydı. Yani bu da kilosu 10 lira. Abi bu ne lezzetli. Yerli. Yerli armut. Ha, bunlar hep turşu. Biz pestil deriz. Burada ne deniyor bilmiyorum da.
Bu turşudur. Bu da mı turşu? Ha, bu turşudur. Buna tutma deyirlər. Buna turşu deyirlər. Eriği eziyorlar, kaynatıyorlar, döküyorlar, kurutuyorlar, asıyorlar. Papatya çiçeği mi abi bu? Ha, papatya. Dağ zoruna, yukarı dağ zoruna. Kolaylıklar gelsin abi. Sağ ol. Sağ ol. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Yerli mi? Yerli mi? Geldi ha. Burası bıldırcın yumurtası. Aynen, Türkiye'de izleyecekler amca. Peynirin adı var mı, özel bir şeyi? Zenişan peyniri. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Biz 10 yıldır. 10 yıldır. Burası neresi? Bizim kentimiz bu. Kınalık, kınalık. Ha, siz Hınalık'tan mısınız? Hınalıkça biliyor musun abi? Biraz konuşabilir misin çok kısa? Ne konuşmak? Hınalıklı abimizi bulduk şimdi. Abiye birkaç soru sorayım dedim. Hayatımda ilk defa Hınalıklı görüyorum. Hınalıklı bahsetmiştim size yani. Buranın tarihi en eski yeri, hatta dünya üzerinde en eski yerleşkelerden bir tanesi olarak görülüyor. Hınalıklı. Sen abi orada doğdun, büyüdün. Ecdadın, atan, deden Hamısı. hepsi orada. Hınalık dili olarak geçiyor. Kınalı dili ve şehir Azerbaycan'da da yok. Yani böyle bir dil yok. Yok. Yani sen mesela konuştuğun zaman Elmar abi anlayabilir mi? Yok. Bu gerek bir ay, 2 ay mən yanında öyrənə bilər. Məsələn, sonra sənə öyrənim Türk dilini danışmağı, belə bir öyrənə bilər. Bir-iki dənə şey öyrənə bilərlər, öyrənə bilmir. Dilleri, ortak kelimeleri var mı? Bəzisində ləzgilərlə biraz şeydir. Ulan muqrat deyirlər qayçıya. Hı hı. Muqrat, biz də muqrat deyirik. Bazı kelimeler benzer ama lezgilerle. Ha, ləzgilər deyir ki, duzdur, xeyr deyirlər onlar. Nasıldır? Duz. Ha. Duza xeyr deyirlər. Biz duz deyirik, deyirlər. Ulan xeyr. Hınalık dilinde kendini tanıtabilir misin? Ben şurada doğdum, burada büyüdüm, adım bu. Küçük bir şey söyleyebilir misin Hınalık dilinden? Xınalıq dilində deyinə ki, mən üzüm xınalda anadan olmuşam. Böyləcə xınaldan anda olmuş. Yox, öz dilimiz. Öz dilinde, öz dili merak ediyorum ben. Ha, Meraklanırım, öz dil. Sonra deyinə ki, indi bu Zöy keçili, əyəl vaxtı keçilik etmə. Neylə yaşamışdım, nə xeyr. Neylə encədimdə qulaq. O içi yaşamış var mı? Ancaq sonra bu idələr niyə də var mı? Heç süt idmə. Aba, əcə niyə düdürmə bito. Girəm ki, iki təsərrüfat idmə. Ancaq təsərrüfat da ana heç maşa, budum düyücüm heç. Ancaq təsərrüfat yaşamış var. Yaşamışam mı dedin? Yaşamış. Farklı sesler var mı? Hınalık dilinin en farklı sesleri nedir? Mesela hayvan sesi gibi bir ses var mı? Yok. Veyahut da daha farklı gırtlaktan bir ses var mı? Kelime var mı? Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Balaca bir kent de dağın üstünde. Dağın üstünde. Ve bu gösteriyor bak. Hı hı. Bak bu keçmişi de köynesi. Bak köyne. Köyün Bu geçmişi. ya. kökü bundan qaba yaxşı idi, evlər çox idi. Sonra dağılıb gidir, indi hamısı köçüb gidir, bura gəlirlər. Şimdi göçtüler mi? Nüfus azaldı mı? Ha, yol pisdir axı, yola gerek yok. Yol uzaqdır, gidiş gəliş. Onda o tərəfdən yolla gidirdi, 3-4 saat yol gidirdi. Ancaq boğazla gidirdi ya altın. Kış ne kadar oluyor? Kaç ay oluyor? 9 ayda həmişə qış olurdu ya. 9 ay kış oluyor. Sadece 3 ay yaz oluyor. O kadar sert. Kaç bin metre? Yükseklik ne kadar? Tufan dağla bərabər olur. Tufan Dağı ile beraber. En yüksek Hınalık'ta olur. Vay be, bu şekilde de Hınalıklı abiyle tanışmış olduk. Ve bu Tufan dağı bununla bu en yüksekte var, tepenin üstünde geçer. Bura kayadır, bak buradan aşağı kayadır. Bu kayanın üstünde de yazılmış. Hep bu aşağı hissesidir. Bak bu çay gelir. Bu çay gelir şeyden. Dağıstan'la Serhat Lakkeller'den. Ha, Dağıstan sınırından geliyor. Serhat'la gelir bizim. Bu Kudya çay gelir. Buradan bir de Kubağın içinde. Köyde sadece Hınalıklılar mı var? Peki siz Türk müsünüz? Bizim eslimiz Türk'tü ulan. Hınalık Türk'ü mü oluyor? Alban Türk. Alban Türk'ü. Ha. Hınalıkların aile yapısı nasıl? Kalabalık aileler mi varmış, küçük aileler mi varmış eskiden? Ailesi bu aileydi hamısı. Kalabalık 10 mıymış? nəfər var, 15 nəfər var. 10-15 kalabalık Bu oluyor vaxtda yani. 10 nəfər, 15 dənə uşaq. Sen kaç kardeşsin? Biz 10 nəfər olur. 10 kardeşsin. 10 qardaş. İndikilər yoxdur, indiki vaxtdakı. Peki hayat devam ediyor değil mi orada hala? Həyat davam elə, indi bilirsən ki, burada yerlər yuvar idi, ot çalmaq üçün, qışçı mal yığmaq, ot Hə? çıxartmaq. İndi o nəsə təbiət yoxdur da, azalıb. Azaldı. Azaldı, cana dağıldı. Sovet dövründə bilirsən hələ burada 700-800 ev var idi burada. Sovyet zamanında. Ha, kolxoz pozulanda bir heyvan təsərrüfat olurdu, 3000 qoyun, 4000 qoyun var. İndi hamısı nədir?
1500, 1000 manat, 500 koyun, 200 koyun saxlayan. 200 koyun o kadar azaldı. ha? Ancaq təsərrüfatla yer yox, yerləri hamısı alıblar, saxalar. Satılıb yerlər, yaxşı yerlər alıb, pis yerlər də ki, kim bilir koyun saxlamaq. Kime satıyorlar ki? Oliqarxlar üçün. Zengin insanlara. Ha, zəngin. Onlar ama orada yaşamıyorlar değil mi? Yaşama gətirir bir 2000 koyun verir buna, 2 dənə çoban tutub saxlatdırır onu. O Abi- vaxt yaxşı idi. 5 heyvan satırdı, bir qışlığın malın gəlirdi. İndi pulu da gələn şey yox. Bu vaxt yaxşı yaşayış yaxşı olub. Sovet dövründə əla olub. Cəmaət çox oldu. İndi görürük ki yaşayış. Sovyetten sonra işler bozuldu mu? Hə, dağıca dağıldı, aldı torpaqlar hamısı satıldı. Kim nə satdı, qaçıb çıxıb gəldi Qubeyl. Çocukluk nasıldı Hınalık'ta? Neler yapardınız? Bir məktəbə gedirdi, mal heyvanın dalınca göndərirdi. Ha, nə olacaq? Başqa nə iş etdi? Fabrik yox, zavod yox, bir şey yox. Nə harda işləyəcək? Ancaq qoyunla mal sağ. Hayvancılık yani. Ancaq hayvancılıq. Yani buranın geçim kaynağı tarım da değil, hayvancılık. Ancaq hayvancılıq, başqa heç nə yox. Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol. Değerli zamanı bize ayırdın. Bakın buraya gelmişken Dağ Yahudileri Müzesi ve 6 Günbaz Sinagogu. Buraya daha önce İbrahim Tatlıses gelmiş, Sibel Can gelmiş. Buradaki düğünlere, toy diyorlar burada düğüne. Düğünlere katılmış. Burası da Yahudilerin hem düğün salonu. Aleykümselam. There too. So you are from here? No, No. I'm living my grandma. Hi, your grandma. Yeah. And now I want to see and I want to ask. They don't let you.